2 lata temu, jak do ciebie trafiłem, bo te drogi zawsze się krzyżują po coś, takie mam wrażenie. Miałaś gorszy czas w swoim życiu, nie? Nawet takie robiłam pożegnanie z Afryką. Po mojej wizycie zdarzyły się dobre rzeczy i zdarzyły się mniej przyjemne rzeczy. Ci, którzy wyjadą do Europy, no to oni to już w ogóle mają bardzo duży obowiązek. Czy korupcja jest zła? Ja lubię korupcję. Witam Państwa bardzo serdecznie w odcinku numer 3 z Gambii. Gambia z jak to daleko, szanowni Państwo. Dzisiaj mamy niesamowitą możliwość, aby spotkać się z duszą odcinka, która gościła na kanale 2 lata temu. I uważam, ale o to jeszcze zapytamy naszą duszę odcinka, uważam, że ta wizyta 2 lata temu miała wpływ na to, co dzieje się dziś. Czyli odwiedzamy Polkę, Elę z Mazur, która mieszka tutaj w Gambii, a dokładnie w Busumbali. 12 lat, jak dobrze pamiętam, ale mogę się mylić, szanowni Państwo. No ale cóż, o tym opowie nam nasza Ela. Nasza rodaczka, szanowni widzowie i widzki. Jakby ktoś chciał kupić opony, no to tutaj można kupić opony, nie? To chyba nie jest Eli biznes. To jest obok biznes, że tak powiem. Tutaj mamy całe rancho Eli. Flaga numer 1, flaga numer 2. Moi drodzy, ale zobaczcie, cofnijmy się o 14 godzin wstecz, kiedy wieczorem przyjeżdżam do Eli i próbuję się wbić. Zobaczcie to. Ela, bo one mnie zjedzą! Wow. A dzisiaj już na spokojnie, chyba na spokojnie, bo Karmel mnie zna, więc nie powinien już tak drastycznie reagować. Słuchajcie, zamykam, wchodzę jak do siebie, to był taki wstęp odcinka. Witamy całą gospodynię! Ta słynna weranda, którą 2 lata temu, moi drodzy, mogliście poznać. 2 lata temu Karmel, tak jest, Karmelek jest tutaj, tak, aktorem. Tak, i tutaj jest i Ruda. Ruda to taka ostrożna. Ale Rudą to przygarnęłaś. Dzień dobry, podaję rączkę Elu w imieniu widzów i widzek na kanale. Pozdrawiam widzów, jak to daleko. Witamy autorkę kanału YouTube Kolory Gambii. Tak, dzięki Tomkowi, dzięki waszym namowom otworzyłam swój kanał Kolory Gambii. Odsyłam też do swojego kanału, no nie jest taki profesjonalny jak Tomeczka, ale tutaj właśnie żeśmy się spotkali, mistrz i uczennica. Ja się uczę od mistrza. Nie wiem, czy kiedyś przerosnę mistrza, chyba raczej nie, ale... Bez przesady. Trzeba działać, robić i czasami tak bywa, że... nie porównywać się, bo to niesie negatywnych dużo konsekwencji. Zaczynamy. Ela, dużo się zmieniło. Ja bym powiedział, ledwo poznałem, bo tak, po pierwsze, na podwórku kiedyś miałaś ogrom materacy. Rozeszły się? Rozeszły się i to zaraz po twoim wyjeździe się rozeszły. Być może to też zasługa twoja, jak wiele innych rzeczy. W każdym bądź razie no, przyjechał klient, wziął wszystkie. A no teraz jak widać też mam taką zbieraninę, mydło i powidło. Mydło i powidło, ale to wszystko jest tutaj potrzebne, bo to nie jest tak jak w Europie, że Tak. mamy wszystko na wyciągnięcie ręki. O, taczka, masz od tak, opony, masz od tak, jakiś bolier na wodę, masz od tak, lada na wiesz, No sklepowa. Afryka z tego słynie, że tutaj te second handy, używane rzeczy, no to gdzie u nas w Europie one już praktycznie kończą żywot, tutaj odzyskują nowe życie, no bo no taka prawda. Tu się wszystko przydaje. No i praktycznie wszystko ma zbyt. Wszystko można sprzedać. Potrzebują, no takie. Z drugiej ręki tańsze niż nowe. Tańsze. Ale
to też nie jest tak, bo na przykład oni bardzo lubią towar w przypadku jakichś tam urządzeń czy sprzętu, że to jest second hand, bo jeśli jest second hand i jeszcze działa, to znaczy się, że jest dobre. A, faktycznie. I tak to. A oni no uwielbiają, bardzo lubią właśnie towary z Europy bardziej niż chińskie, no wiadomo. Niż chińskie. Chińskie to też są różne klasy, tak? Tutaj to jest chyba ta czwarta klasa tej chińszczyzny, która trafia na Afrykę. Domostwo się zmieniło. Wcześniej, jak przyjechałem, to inaczej, chyba nie było pomalowane na biało. W ogóle nie co? było pomalowane, było brudno. To był oryginalny kolor, od kiedy się wprowadziłam. Aha, wprowadziłaś. Pora deszczowa robi coś strasznego z murami. Mury są czarne, mają zacieki, brudno. Pora deszczowa to jest, no tak jak u nas zima robi spustoszenie, tak tutaj pora deszczowa, nie? Odmalowane. Tak. To akurat odmalował mój przyjaciel, Pali ze szkoły i on właśnie podczas mojego pobytu w Polsce, bo pojechałam na miesiąc, on mi ten budynek odmalował, taką niespodziankę mi zrobił. Ela, tak A patrzę. co prawda niedokładnie, No. bo niedokładnie, ale co się czepiać Nie, będę, tak? Po afrykańsku jest okej. Nie ma co tutaj, wiesz, nie ma co Ja tu... muszę być wdzięczna i jestem wdzięczna, bo naprawdę niespodziankę mi zrobili, także... No. Ela? No ale i mam biały dom, A powiedz, tak? kamera tutaj, To nie jest kamera, atrapa. tak. No ale to my wiemy... A to jest światło raczej. ale wygląda jak kamera. Wygląda jak kamera, no. Dobrze, widzowie wiedzą i nikomu nie powiedzą, No. prawda? Ale dobrze, wiesz, jak ktoś wchodzi, no to od razu, wiesz, rzuca się to w oczy. Tak. Jak z bezpieczeństwem? Pamiętam 2 lata temu cię pytałem o to. Czy coś się zmieniło? Szczerze, ja to chyba nawet nie przyjmuję do wiadomości, że coś mi może tutaj grozić. Albo po prostu ja już jestem tak zaafrykanizowana, że moja czujność jest po prostu uspana. Zresztą mam 2 bodyguardy, one są bardzo czujne w nocy. 3 dochodzący, sam widziałeś, co to są za psy. Także, nie wiem, mnie tutaj wszyscy znają. Ale tak sobie z drugiej strony zastanawiam się, że tutaj może to bandyctwo, to złodziejstwo może funkcjonuje na nieco innym poziomie. Jak wpuścisz kogoś znajomego do domu, to wtedy. Nie, że złodziej przychodzi i kradnie, tylko jak kogoś wpuścisz. To znaczy, no nie, akurat takich przypadków nie miałam. Aczkolwiek ostatnio w Gambii trochę napadów się pojawiło. A w momencie, kiedy wpuszczasz kogoś do swojego domu, przysłowiowego pracownika, wiesz, który przychodzi ci na przykład przekopać ogródek, czy możesz takiemu zaufać w 100%? Nie. Moja główna zasada, nie ufaj. Nie ufaj, zwłaszcza tubylcom, nie ufaj. Żeby nie wiem jak pięknie mówił, a oni potrafią pięknie mówić. Nie ufaj. Zawsze miej ograniczone zaufanie. To jest żelazna zasada, której się trzeba trzymać. Zginęło coś? Zginęło. Bardzo dużo zginęło, a zwłaszcza podczas mojej nieobecności. Jak na przykład zdarzało mi się wyjeżdżać do kraju, po powrocie pewne rzeczy dostawały nóżek, których już... I nikt o niczym nie wie. Nie dojdziesz, gdzie to się podziało, co... Przepadło. Czy w takiej sytuacji odcinasz całkowicie kontakt z taką osobą, nie wpuszczasz już tej osoby na swój teren? Nie, niekoniecznie. Ja jeszcze daję 2. szansę, 3. szansę, aczkolwiek nie powinnam tego robić, tak? No ale z racji na przykład długoletniej znajomości, no to daję te szanse, no bo jednak tak jak miałam takiego właśnie pracownika, starszego pana, no on to ode mnie dostał chyba najwięcej szans, ile w ogóle mogłam dać człowiekowi. Ale gdy okradł mnie w momencie, kiedy byłam w ciężkim stanie w szpitalu, no to po prostu to już się ta kropla przelała. W Goryczy. tym momencie nie powinien. Boże!
Mój wazon, no tak, bo wiatr, no Ojej. nic, nie szkodzi. Mam jeszcze kilka takich. Ale się Yes. wystraszyłam. No, ja Bardziej też. się wystraszyłam niż No niestety. piękne Piękny kwiaty. wazon z kwiatami i z polską flagą Tak. upadł. Chciałam cię zapytać, wiesz, o co? Ten twój pobyt w szpitalu, bo dość mocno przychorowałaś. Tak, i to nie wiem Od czego? od czego, nie mam pojęcia od czego. Powiedzieli mi, że Piękne. bukiet to był na przywitanie mnie na lotnisku. Delegacja ze szkoły, z hymn mi odśpiewali, nauczyciel wręczył mi bukiet, także piękne miałam przyjęcie na lotnisku. A powiedz coś więcej o tej chorobie, bo no to złapało cię tutaj, w Gambii. Tak. Powiedzieli mi, że to była infekcja krwi. Sepsa. Sepsa. Coś, co łapie się chyba w szpitalu, nie? Ja nie wiem, nie, sepsę to się nie łapie w szpitalu. Nie łapie? Zakażenie Może krwi? i też. Ale z tego co wiem, no sepsa to jest raczej śmiertelna choroba, tak? Bez dwóch zdań. Tak, i jeśli w porę nie dostaniesz antybiotyku, no ja już byłam w takim stanie, że prawie Piotra widziałam. Dzięki Beatce i Pawłowi. Pozdrawiamy serdecznie. Pozdrawiamy, tak, Beatka i Paweł. To są ludzie, którzy uratowali tak naprawdę mi życie, bo ja byłam w takim stanie, że ja już nie mogłam nic zrobić. Tutaj moi pseudoprzyjaciele, oni tak naprawdę nie byli bezradni, a on poszedł do kuchni i mi herbatkę robić. No akurat taka herbatka mi nie pomoże. Nie potrafili podjąć żadnej jakiejś takiej decyzji, która by mi pomogła w czymkolwiek, tak? A tym bardziej jak ja jestem chora, no to ja tak naprawdę to ja wszystkich odganiam od siebie. Idźcie stąd i dajcie mi święty spokój. Ja byłam w takim stanie, że idźcie mnie, zostawcie mnie, nic ode mnie nie chcijcie, tak? No. A jak finalnie się to stało? Ogólnie trafiłaś do szpitala, tam dostałaś leki i pomału zaczęłaś wracać do zdrowia chyba. Tak. I no jak trafiłam do szpitala, no to mówię, ziemia mi się woziła pod nogami i w ogóle byłam w stanie praktycznie krytycznym. Tylko Paweł, chłop 2 metry, jak on mi powiedział, że za pół godziny będzie, ja mam być gotowa, ja nie wiem, kto mi dał tej energii, żeby się ubrać. Mówię, no co z takim będę dyskutować, tak? No to taka pełna w strachu i się zebrałam i on mnie zawiózł. I dziękuję, Pawełku, naprawdę, że poświęciłeś swój czas i że mnie do tego szpitala zawiozłeś. Uratowałeś, ale Uratowałeś, naprawdę uratowałeś, tak. Kochanie moje. podsiadł cię. A dlaczego ty mnie gryziesz, A widzisz? tak. Tak. Elu, czyli można powiedzieć, że z lokalnymi dobrze na zdjęciu. Czasami i to nie. To zależy, jak to jest fotogeniczne. No a propos teraz zdjęć i w ogóle kręcenia wideo, to już nie te czasy, sam wiesz. Jest coraz trudniej, oni nie lubią. Jak kiedyś to oni się sami ustawiali, sami się pchali, żeby im zdjęcia robić, tak teraz nie. Teraz krzyczą, no i ja akurat, I mówię, nagrywać materiał jest coraz trudniej, coraz gorzej. Czasami to musisz robić sposobem, no bo inaczej nie da rady. 2 lata minęły jak 2 dni. 2 lata. Co się zmieniło po mojej wizycie tutaj? Co ci dała ta wizyta? O, w ten sposób może. Co mi dała twoja wizyta? Tak, taka nieoczywista wizyta, no. Twoja wizyta to mi dała bardzo dużo, bo bardzo dużo dostawałam maili i wiadomości typu: dzień dobry pani Elu, mam pani kontakt z kanału, jak to daleko. No i tutaj jak ludzie przyjeżdżali, no to jak już byli w Gambii, no to też: dzień dobry pani Elu, czy byśmy mogli panią odwiedzić? To były tak fajne momenty, to jest takie miłe, naprawdę miłe. I właśnie ja tych odwiedzin miałam całą masę. Całą masę i tak pozdrawiam wszystkich, którzy mnie odwiedzili. Pozdrawiam widzów. Ela. I proszę mnie odwiedzić cały czas. Ja tutaj jestem w Busumbali
w swoim centrum Podwóreczku. dowodzenia na werandzie. 2 lata temu, jak do ciebie trafiłem, bo te drogi zawsze się krzyżują po coś, takie mam wrażenie. Prawda? Miałaś gorszy czas w swoim życiu, nie? Tak, miałam gorszy czas. Mówię, nawet takie robiłam pożegnanie z Afryką, tylko że dla mnie pożegnanie z Afryką to by było jednoznaczne z tym, że już sobie mogę się kupić tą skrzynkę drewnianą i się położyć, bo ja w Polsce już bym się nie odnalazła. Nie. Czyli z jednej strony ta Afryka cię w tamtym czasie przerastała, ale z drugiej strony Nie, że przerastała, a Afryka mnie nigdy nie przerasta. Po prostu sytuacja, w jakiej się znalazłam. Bo no, siłą rzeczy tutaj, żeby przetrwać, no to muszę mieć jakieś dochody finansowe, tak? A tu z tymi biznesami to jest różnie. No okej, Afryka to są kraje jeszcze rozwijające się, niby tu wszystko jest potrzeba, ale czasami ten biznes faktycznie stoi. Stoi i czasami się wplątuje w takie niefajne sytuacje, bo na przykład takiemu Europejczykowi się nie wytłumaczysz, że na przykład tutaj trzeba wziąć poprawkę, tutaj ten czas jest razy 10, wszystko jest powoli. My Europejczycy niejako, my nie jesteśmy cierpliwi. My to z założenia wychodzimy, aha, zainwestujesz i już szybko chcesz mieć zyski, tak? No tutaj tak nie działa i tu są takie rzeczy, na które po prostu nie masz wpływu. Nic z tym nie zrobisz. I w biznesie też trzeba zaznaczyć, że lokalni widzą w takim Europejczyku pieniądze i nie są uczciwi względem niego. Często. Można to powiedzieć, że często? To jest przeważnie tak Przeważnie. jest. To nie jest, że często. To jest reguła. Reguła. Tak jak ile za 8 kilometrów w taksówce? Dla pana 500 dalasji. Ja mówię, nie no 50, no to zapłacę. No to okej. No widzisz, no. To też chyba w biznesie z dużymi pieniędzmi tak działa, bo to nie ma znaczenia, czy to mały pieniądz, czy duży. No nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia. znaczenia. A już na przykład, wiesz, no oni, ja myślę, że nie każdy, praktycznie każdy chyba nie jest odporny na dużą sumę pieniędzy. Bo nigdy nie wiesz, jak na przykład raptownie na drugi dzień zostaniesz miliarderem, bo już nie mówię o milionach, bo milion to chyba na nikim w tym czasach nie robi wrażenia, ale miliarderem, tak? 1 000 000 dalasji. Dla takiego przeciętnego Gambijczyka, jakby miał po prostu w ręku 1 000 000 dalasji, nie wiem, oni nie są na to przygotowani, oni chyba nie są odporni. To my nie wiemy, co się by nam w głowach porobiło, tak? No, drodzy widzowie, 1 000 000 dostajecie złotych, co robicie z 1 000 000? Ciekaw jestem, tak po prostu. Dajcie znać w komentarzach. A tutaj Miłość, mówię. 1 000 000 w tych czasach, no nie jest za wiele, bo no, zrobisz coś, kupisz ale... mieszkanie i po wszystkim, No co? tak, no właśnie. Ela, o co chodzi? Mamy trzecią osobę do wywiadu chyba. Imam. A tak, no, bo kupili sobie nowy głośnik. Nowy głośnik testują. Przeczekajmy chwilę, niech się tam wypoci Imam i będziemy kontynuować. Ela, po mojej wizycie zdarzyły się dobre rzeczy i zdarzyły się mniej przyjemne rzeczy, na co powiem szczerze, nie byłem przygotowany, w sensie nie spodziewałbym się, że wizyta może się odbić lokalnie takim echem, jakim się odbiła. Powiesz coś więcej, jak to faktycznie wyglądało w rzeczywistości tutaj? W sumie to ja też nie byłam na to przygotowana i ja też byłam zaskoczona i byłam w szoku. To, co się wydarzyło właśnie po twoim wyjeździe. Lokalne władze poczuły się urażone, dotknięte, Poczuły się zagrożone niejako? zagrożone. Tak. No właśnie, wiesz, bo ja przyjechałem tutaj pokazać Gambię z nieco innej perspektywy przez pryzmat Polki ciebie, która była w tamtym czasie 10 lat w Afryce, teraz jesteś 12. No i coś ich zabolało. My zupełnie nieświadomie poszliśmy do domu naprzeciwko.
W sensie tam, gdzie ten materiał kręciliśmy. Tak. No. I to po prostu było miejsce niewygodne. Było niewygodne na tyle, że oni obawiali się, że pokażemy za dużo, że ktoś może zobaczyć coś, czego nie powinien zobaczyć. Tak ja to odebrałam. To teraz słuchajcie, powiem tak, mówimy to trochę że tak powiem, z dystansem, nie mówimy szczegółów, Tak. ale możecie się domyślić, że tutaj chodzi, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o, no i szanowni państwo, możecie się domyślić, dlaczego tak się wydarzyło. No, trafiliśmy w miejsce, w którym nie powinniśmy, znaczy nie tyle co nie powinniśmy, bo tam Nie, że nie powinniśmy tam być. My oczywiście mieliśmy rację tam być i my powinniśmy tam być i to nie ma tam. Tylko, że akurat tam było coś, co właśnie było niejako... dowodem na to, że ktoś... Dowodem na to było tajemnicą może, co po prostu ktoś nie chciał, żeby było ujawnione. Widzicie, Afryka nie jest taka, że tak powiem... No wiecie, jak tutaj jest, no. Ale my byliśmy zupełnie nieświadomi, no tutaj ty to nie wiedziałeś. Ale ja nie miałam pojęcia. Ja nie miałam pojęcia, że akurat my tam jesteśmy i że my to akurat możemy tam nakręcić, jak gdyby na przykład nawet przypadkowo jakbyśmy nakręcili, to my i tak ja nie miałam pojęcia, czyja to w ogóle jest własność. I wszystko się rozgrywa o to, że kranik cieknący z Europy mógłby się zatrzymać. Tak, tak. I właśnie z takimi pretensjami właśnie tutaj Rada Starszych do mnie przyszła, oskarżając mnie o to, że ja jakieś akcje robię, że ja tu chcę zablokować to wszystko, bo akurat tutaj twoja wizyta się zbiegła z wizytą 2 kobiet, które przyjechały no nie wiem, skontrolować czy zobaczyć, co się dzieje w szkole. No i nie były zadowolone. Nie były zadowolone. Bardzo nie były zadowolone. I te wszystkie sytuacje zmieszały się razem i oni sobie pewne rzeczy musieli dopowiedzieć. Tak. I to wszystko wyglądało tak, że ja zadzwoniłam po te kobiety, że ja zadzwoniłam właśnie po ciebie, żebyś tu przyjechał. I jeszcze na nieszczęście, żeśmy tam akurat weszli do tego gniazda, gdzie to tam wszystko, to ewentualnie jakbyśmy chcieli nakręcić materiał niejakiego... Zdradzić to. Tak. Tajemnicę. No to byliśmy właśnie tam, w tym epicentrum całym. Wiesz co, Ela, teraz jak słucham ciebie, tak sobie myślę, że faktycznie pompując pieniądze pomocowe w Afrykę, nie tylko w Gambię, ale i w inne części kontynentu, trzeba być bardzo w tym uważnym. Bardzo. I cały czas podkreślam, że pomaganie nie jest takie łatwe. To jest wręcz taki temat, że z chwilą, gdy zaczynasz pomagać, gdy w ogóle się za to bierzesz, to musisz być przygotowany na ciosy z zewnątrz. Bo tyle kopów dostaniesz, tyle dostaniesz noży w plecy, że no jak jesteś słaby psychicznie, to się załamiesz. No chyba, że będziesz lokalnie działać i będziesz też dawać, że tak powiem, obdarowywać w ten sposób te lokalne jednostki, te władze, nie? Tak, ale te władze, one dostały ode mnie krocie. I jakoś dziwnie, pamięć zaczęła im szwankować. Oni po prostu zapomnieli, jak mieli dobrze, ile pomocy ode mnie. Ci sami ludzie, których własnymi rękomami nosiłam paczki dla nich z darami, ci sami ludzie przyszli tutaj do mnie, oskarżając mnie, że ja robię złą robotę, wrogą robotę, to i tamto i siamto. Ja mam poczucie, jak pamiętam, też byłem z tobą na łączach. Byłem wtedy chyba, jak dobrze pamiętam, gdzieś może w Gwinei. Mam poczucie, że oni przyszli prawie ci oczy wydrapać. Tak. Agresywnie przyszli, byli bardzo agresywni, nie? Bardzo. To było, wysłali takiego jednego delegata i on tak delikatnie zaczął mówić, coś tam.
Ja nawet nie wiedziałam, o co mu chodzi. Dopiero jakoś w trakcie się zorientowałam, że on wręcz mnie oskarża. No i później zwołali zebranie ogólne. I mówię, chłopaczka na rowerze wysłali, żebym ja na te zebranie poszła. Ja mówię, no na siodełko mam usiąść, czy na ramę, czy ja nie wiem jak. No to ja, no mój honor, moje ego, moje wszystko mi nie pozwalało. Ja nie jestem jakiś nie wiadomo co, że oni sobie wyślą chłopaczka na rowerze i po prostu ja polecę na zebranie. No bo jeszcze on motywował tym, że to jest te zebranie o mnie. Ja mówię, w dupie to mam o mnie czy nie o mnie. Ja oczekuję szacunku od was. Nie chcecie ze mną rozmawiać, proszę tu przyjść, ale nie gromadą. 5 osób maksymalnie. No, przetrawili, na drugi dzień przyszli. Finalnie sprawa się ułożyła sama chyba, nie? Tak, ułożyła się sama. Przeprosin ode mnie nie otrzymali, co poszli zniesmaczeni, z nosami na kwintę. No bo żądali, żebym ja ich przeprosiła. Ja mówię, no chwila, za co? Za co? To jest, wiesz, to jest taki policzek, to było bardzo bolesne, bo ci ludzie naprawdę otrzymali ode mnie bardzo dużo pomocy. Zwłaszcza właśnie tutaj mieszkańcy Busumbali. I raptem jak tylko coś nie tak, to i zobacz jaka jest mentalność. Jak tylko coś nie tak, oni gotowi byli, nie wiem, mnie zlinczować, czy ja nie wiem, co ze mną zrobić. Z jednej strony swoja, z drugiej strony obca. Czyli wiesz, jesteś dobra, oni cię kochają, jak im dajesz, jak im pomagasz. No tak, ja to odebrałam. No bo nie inaczej, tak? I raptem teraz, no nie, to nie było fajne. W każdym bądź razie oni wręcz powiedzieli, że wszystko, co tu robię, to ja mam ich się pytać o zgodę. No to... Wyśmiałaś. Tak, no wyśmiałam, no bo oni chyba nie wiedzą, że oni rozmawiają z Elizabeth, no. Z Polski. Z Polski. Taki europejski styl konfliktu, no to zawsze dąży do tego, żeby go rozwiązać, nie? Żeby później ewentualnie można było zacząć współpracować z czystym, że tak powiem, z czym czystym? Z taką czystą sytuacją, nie? Tak. Tutaj nawet jak chyba nie dopowiesz, to chyba się nic nie dzieje. W sensie jak nie wyjaśnisz, to się nic nie dzieje. Nie, tutaj idzie w zapomnienie. Jakoś tak, oni tak podchodzą do sprawy, że po prostu, że trzeba sobie wybaczać. No tak mają skonstruowaną to religię. Czyli gość nagadał, a po roku przyszedł, zapukał do bram. Cześć, Tak. Eluś, co tam słychać? Tak, no i on tu przyszedł, mówi, że bo tego on chciał mnie pozdrowić po prostu. Chciał powiedzieć hello i tego, no bo on because I miss you, that's why I come here. Tęsknię za tobą, to przyszedłem. Tak. I sobie myślę, no oni łatwo wybaczają, tak, no bo a szczególnie przed Ramadanem. To jest taki obowiązek wybaczania sobie nawzajem. Tylko że ja mam z tym wybaczaniem, ja mam problemy. Ja nie jestem tako. U mnie to tak łatwo nie przychodzi. Ale wybaczenie jest fajne, bo to nie tyle, że komuś wybaczasz, ale tak naprawdę zrzucasz ten kamień z siebie. O, przyszli chłopaki. Chłopaki przyszli. Coś kupować? Nie, bo to jeszcze temat, który potem ci powiem, nie? No to po co chłopaki przyszli? Salam alejkum. No ten gra na korze. Dobrze, no, dobrze. Muzyk fajny. Szanowni Państwo, Sidi. Salam alejkum. Hello, Sidi. 2 years ago, I met Sidi here, and Sidi, he play kora, the traditional instrument. Did you play still on the kora? Yes, still I play kora. In the hotels, restaurants? In the hotels and memorial ceremony, yeah, and wedding, I play kora. It's nice. It's nice. Ela, po wizycie u Ciebie z Sidim
CD zrobił krótki taki wycinek, gdzie sobie grał na tej korze i pojawiła się okazja dla CD'ego. Tak. Zainteresował się ktoś, Polak mieszkający w Anglii, chciał właśnie CD'ego ściągnąć do Anglii, wysłał właśnie pieniądze na nagranie studyjne, no ale CD nie wziął tego na poważnie, troszeczkę sobie to zbagatelizował. Co później, jak ja mu wytłumaczyłam, co stracił tak naprawdę, to dopiero mu się oczy otworzyły. No szansa, o którą wielu błaga, prosi, walczy. Tak. No i on dopiero później mówi, że no ale ja tak naprawdę... On po prostu tego nie zatrybił, nie załapał, że to jest naprawdę wielka szansa dla niego. Ale jak można nie zatrybić, kiedy ktoś wysyła ci pieniądze, żebyś poszedł do studia, nagrał, wiesz, kawałek, nie za swoje pieniądze, tylko ktoś ci daje w ogóle szansę, nie? Moim zdaniem to było tak, bo to był czas, bo CD gra na takich różnych tam programach, na takich tam domowych uroczystościach tego, nie? Tak jak mówi, właśnie w hotelach, na jakiejś tam name ceremonii, marriage ceremonii i tam go zapraszają. Moim zdaniem on był wtedy, to był bardzo, bardzo zajęty czas dla niego. On tych programów miał sporo. Gdzie tą gotówkę miał od razu na ręku, tak? A tutaj to byłoby, no, takie długoterminowe, prawda? No, ale sama szansa, kurde, wyjechania do Europy, tak? Sama szansa rozwinięcia kariery artystycznej. Bo tu w Gambii, tu jest bardzo dużo utalentowanych ludzi. Począwszy od utalentowanych muzycznie, mają piękne głosy, grają na przeróżnych instrumentach. No, kora to jest przepiękny instrument o przepięknym dźwięku. Kora to jest typowo instrument właśnie gambijski. Tu są malarze, rzeźbiarze, tu są naprawdę ludzie, łącznie z piłkarzami, w takich warunkach, jaki oni grają w piłkę nożną, to jest po prostu mistrzostwo. No tak, ale... I z tymi talentami tak naprawdę oni nie mają co zrobić. No nie mają, bo... To są niespożyte talenty, niezauważalne talenty. Miał szansę, nie ma szansy i będzie dalej grał na weselach. Aczkolwiek ja go tak lubię, ja byłam zła na niego, ale ja go tak lubię, że w dalszym ciągu jakby się ktoś jeszcze trafił, ja jeszcze bym chciała mu pomóc, bo chłopak naprawdę gra przepięknie gra i zasługuje. 12 lat. Jak zmienił się twój punkt widzenia na Gambię? Jak tu przyjechałaś, byłaś rzucona na głęboką wodę, bo przyjechałaś na surowo, że tak powiem. A jak jest dzisiaj, po 12 latach? Jak sobie przypomnę te początki moje, ja przyjechałam do Gambii, mało tego, ja bez znajomości języka, ja po angielsku 5 przy 10, ja nawet nie rozmawiałam na tyle po angielsku, nawet kali jeść, kali pić. Ja nawet na tyle angielskiego nie znałam. Tak, o, tu moje. Karmel wyłożył się jak ten śledź. Przyjechałam, pamiętam, z materacem, taki do dmuchania, który ze sobą przywiozłam. I to wszystko, co miałam w pokoju. I pamiętam ten pierwszy pokój, jak weszłam, miał niby być pokój przygotowany, a pokój był brudny, zaśmiecony. Co pierwsze, co zrobiłam, no to musiałam szczotę i go po prostu posprzątać. Nie przeraziło cię to? Na pierwszy taki, wiesz, kontakt z Gambią? Nie. Ja byłam taka jakaś, no nie wiem, jakby zafascynowana, że ja w końcu w Afryce jestem. Przecież to było moje marzenie od dzieciństwa, tak? Być w Afryce. No jak to na początek, wszystko było dla mnie takie ciekawe, takie inne, takie egzotyczne, takie... Pamiętam rano, jak o 5 rano, jak tam zaczęli nawoływać z tych meczetów,
I kurczę, jakie to wow! No teraz to inaczej już do tego podchodzę, bo już Wkurza. teraz dla mnie nie jest wow, bo teraz to mnie denerwuje. Czy tamta Gambia jest podobna do tej Gambii, co jest teraz? Nie, zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie. Ja myślę, że Gambia... Gambia się rozwija i to ostatnio bardzo mocno się rozwija i to widać. Ale pod względem nawet ludzi, nawet mentalności zachowań ludzkich i pod względem biznesowym jest ciężej. Jest ciężej. W tamtych czasach to jeszcze było cokolwiek sprzedać, wszystko szło. Natomiast teraz to już się trzeba troszeczkę nagimnastykować. Ludzie, mówisz, czyli co, wtedy byli te 12 lat temu bardziej przychylni, bardziej empatyczni? Bardziej empatyczni, bardziej przychylni, bardziej otwarci. Teraz, no tak jak wspominałam, jeśli widzą kamerę, to krzyczą, nie lubią. A może te warunki ekonomiczne tego, wiesz, że wszystko się robi droższe, to tak ich ciśnie, że trudniej jest im przeżyć. Może to wpływa. No nie raczej, bo w sumie to zdrożało wszędzie. Na całym świecie zdrożało. A wypłaty tutaj poszły do góry? Chociaż trochę? Wiesz, o tym się nie mówi, ja nawet nie mam pojęcia. Tu nie ma czegoś takiego jak, ja wiem? No nie wiem, to jest taki temat, którego nigdy nie dotykałam i się nigdy nad tym nie zastanawiałam. Że tu nie ma takiej księgowości, tak jak u nas się prowadzi, tak? Na przykład jest jakaś tam oficjalna podwyżka, tyle i... No nie, mi się wydaje, że bardziej, nie wiem... A ludzie, jak rozmawiasz z nimi, no to mówią, że drogo? Mówią, że wiesz, drogo? A oczywiście, Żyje że się? tak, oczywiście, że tak. Wszyscy płaczą, że drogo, ale nawet ja odczuwam, że jest znacznie drożej. Że jest znacznie drożej i niektóre właśnie produkty, no to cenowo są takie same jak w Polsce, no ale Polska to prawdopodobnie teraz jak najdroższy kraj w Europie, tak mi mówili. No sama jak byłam niedawno w Polsce, no to jak ja poszłam do sklepu, to ja myślałam, że to jakieś, że te ceny się poprzesuwały? Czy to jakiś żart? Czy to co? Czy to o co chodzi? Ja nie mogłam uwierzyć w ogóle, że to są jakieś aktualne ceny. Nie wiem, czy promocje w drugą stronę? Jakoś nie wiem. Czy to źle napisane? No ale tak jest. 12 lat temu 12 lat temu też te rodziny były takie, że tak powiem, duże tutaj? Tak, oczywiście, no bo oni tutaj wychodzą z założenia, że duża rodzina to jest silna rodzina. I przyszłość. I przyszłość, tak. No bo tu niejako dzieci mają obowiązek zaopiekować się rodzicami, jak rodzice już są starzy. Mają ten obowiązek, to jest taki chyba niepisany obowiązek. Tam oczywiście się niektórzy wyłamują, niektórzy wyjeżdżają do Europy, ale ci, którzy wyjadą do Europy, no to oni to już w ogóle mają bardzo duży obowiązek. Wysyłania pieniędzy. Wysyłania pieniędzy. I dopiero wtedy poznają, jaki to jest, jaki smaczek ma Europa, jaki smaczek ma ciężka praca, ale nacisk rodziny jest bardzo duży, bo jak jesteś w Europie, presja rodziny, którą tutaj zostawił, mało tego, presja wtedy, bo się wtedy ma dużo przyjaciół, jak już taki jest w Europie, jak już nie daj Boże, jak on przyjedzie tutaj w odwiedziny, no to wtedy oni się po prostu boją tu przyjeżdżać, bo są wtedy osaczani, atakowani, a jak nie dasz i każdemu trzeba dać, wiadomo, te rodziny są liczne. I jak na przykład przyjaciół wtedy ma całą masę przy sobie. Każdemu trzeba dać. Komu nie dasz, no to you see, now he is in Europe, he changed, now he is greedy. No takie teksty, nie?
Ale zobacz, zarobi w Europie załóżmy 4000 zł. Jak mówi rodzinie, że tutaj zarobi 4000 zł, załóżmy w jakiejś fabryce, to jest bardzo dużo dla nich, Bardzo dużo. ale przecież musi przeżyć w Europie. Tak, właśnie o to chodzi. Te 4000 zł w Europie, w Polsce, no to co? Po opłaceniu mieszkania, Jak wynajmujesz, tragedia. no ci zostanie, no nie wiem, połowy ci chyba nawet z tego nie zostanie. Ja nie mam pojęcia, jak to jest. Do Gambii deportują z Europy ludzi, Tak. imigrantów. Ostatnio bardzo dużo było deportacji, bardzo dużo było deportacji. Tutaj właśnie też znam osobiście takiego oficera z Immigration i on właśnie został oddelegowany na granicę, bo były właśnie te deportacje i on mi opowiadał, że ludzie, którzy są deportowani, często gęsto potrzebują pomocy psychologa, czy ja nie wiem, co prawda ja nie znam żadnego psychologa w Gambii, ale coś takiego. Potrzebują po prostu takiej opieki psychicznej, tak. Bo ludziom, no niektórym to odbija po prostu. A dużo ludzi też targa się na życie. Rozumiesz, to, że na przykład tu wszyscy chcą do Europy, bez wyjątku. Nawet ten, kto mówi, że on nie chce do Europy, znaczy, może źle powiedziałam, bez wyjątku. Są pewnie i tacy. Są też tacy ustawieni, co dla nich Europa, to no raczej chyba może i by nie chcieli. Ale powiedzmy, że większy procent, tak, ludzi, oni by chcieli do Europy. I teraz tak, już samo to jechanie, to jest presja rodziny. Tu się rodzina składa na to, żeby takiego delikwenta wysłać do tej Europy. On musi pojechać zarobić. Tak. I teraz, jak to już wszystko, te pieniądze poświęcone i to wszystko, i te modły odprawione, i z tym marabusem, i to wszystko, i teraz takiego kogoś deportują, przecież dla niego to się świat zawalił. Marabus, szaman, który ma rzucić czary, tak, żeby to oni się przed udało. podróżą, oni przeważnie idą do tego właśnie szamana, żeby jakieś tam, nie wiem, zaklęcia, czary mary, jakieś tam. Hokus pokus i lądujesz w Europie. Tak. No właśnie, ale jak cofają tych ludzi do Gambii, to niektórzy targają się chyba na życie nawet. Tak, właśnie Nie o to wytrzymują chodzi. tej presji, nie? Tak. Były takie przypadki. Albo po prostu zwariowali, coś im się tam, wiesz, przestawiało. Albo tak się zdaje, to jest psychicznie to ogarnąć. To jest to mocne przeżycie i dla kogoś, kto jest słaby psychicznie, Nie pociągnie. ciężko z tym. Elo, a ty myślałaś o emigracji do Polski po 12 latach? Nie zmęczyła cię ta Afryka? Są momenty, kiedy taki mnie dopada, taki jakiś bezsens. Na szczęście to są tylko krótkie momenty. Co ja tutaj robię? Czasami tak sobie siedzę na tej werandzie, tak popatrzę na ten kurz, na to wszystko. Mówię, nie. Mówię, to po prostu... Ja tu ciągle, nie wiem, tu w Afryce to ciągle chodzisz taki niedomyty, okurzony. Nawet jak się umyjesz, to za godzinę jesteś też okurzony znowu, tak? Jak sobie z tym radzisz, Ela? Kiedy przychodzi ten moment zwątpienia? Dzwonisz do rodziny? Nie. Znaczy tak, później, ale to w następnym jakimś takim kroku, nie? Ale przede wszystkim ja jestem taka indywidualistka, taka Zosia Samosia i w takich momentach ja się po prostu izoluję. Izoluję się, ja nie chcę z nikim rozmawiać. Ja jestem wtedy, komfortowo się czuję w swoim własnym towarzystwie. Musisz to przepracować. Tak, muszę to przetrawić, przespać się z tym, przepracować i sama sobie w głowie poukładać. I zawsze sobie wspominam słowa mojej córki Madziulki, że mamuś, wszystko jest w głowie, to od ciebie zależy. I mówi, Madziulka to jest taka, myślimy pozytywnie, mamuś, nie poddajemy się. Taka jest moja Madziulka. Czyli masz wsparcie. Mam wsparcie, tak. I właśnie jak ona mnie tak nakręci, to tak inaczej patrzę. Tu mamy dużo słońca,
Bo gdyby takie doły mnie na przykład dopadły w takiej ponurej Anglii, albo gdzieś, gdzie ciągle wieje i ciągle pada, no wiatr na mnie źle działa. Wiatr na mnie chyba gorzej działa niż w ogóle deszcz. A gdyby powiedzieć tak, bo tutaj życie jest znacząco tańsze niż w Europie, niż w Polsce na przykład, prawda? Dobrze mówię? Czy człowiek się nie przyzwyczaja do tego, że tutaj jest taniej, że tutaj jest nieco łatwiej, nie ma takiej presji? Czy ja ci powiem, że nie aż tak znacząco taniej, bo nie. Ostatnie podwyżki, no to szczerze mówiąc, to ja tak jakoś nigdy nie podliczałam, ile to mi tak wychodzi. Aczkolwiek jeśli chodzi o tą presję, no to tak, tu jest, jak ja mówię, tu mamy ten freedom, czego w Europie już tak naprawdę nie ma. Tu ja dotykam życie pełnymi garściami, biorę, dotykam, czuję to życie. W Europie tego nie ma. W Europie jest pogoń, szybko, szybko, szybko. System nas otacza z każdej strony, tak, ta presja i ojej, czy ja czegoś nie zapomniałam, ojej, czy ja czegoś nie zapomniałam opłacić, bo jak zapomnę opłacić, to mi zaraz karę dowalą. Tu jest wszystko na zasadzie, co możesz zrobić dzisiaj, czy tam co musisz zrobić dzisiaj, zrób jutro. I system Taka patrzy różnica. na ręce. Tutaj jeszcze chyba tego tak nie ma, prawda? Nie. Tutaj no z racji tego, że jest korupcja. Czy korupcja jest zła? Ja lubię korupcję. Ja lubię. Jeśli to nie przechodzi, to nie jest jakaś wielka korupcja, bo to nie przechodzi w jakieś nie wiadomo jakie grube tysiące. Ale zobaczcie, to jest fajne. To jest fajne, ta korupcja jest fajna, bo coś mi potrzeba, tak? No dam parę te groszy i mam. Czekoladę. Mam tu przywiezione na werandę. Ja nie muszę się tam pałętać po tych urzędach. W tych ich urzędach to jest jakaś masakra. Jest masakra, bo wchodzisz do urzędu i masz wrażenie, że ty jesteś, nie wiem, duchem, że ty jesteś niewidzialny. Nogi na ladzie, na biurku. Tak. A to przez to ja kiedyś, pamiętam, się pokłóciłam. Ja taką zrobiłam tam awanturę na posterunku. I ten policjant, tak oczywiście, nogi na biurku i on tu ze mną rozmawia. A ja jak to ja? Ja to kiedyś to strasznie się kłóciłam z policjantami. Teraz to nie, teraz to wszystko z humorem, łagodnie. I wtedy tam skakałam, darłam się na tym tego, bo oczywiście zawsze musi być moja racja. No bo tak, no bo jak ja się drę, jak ja się z kimś kłócę, no to nie bez powodu. To nie jest tak, że ja sobie wymyśliłam, że to musi być moja racja. Nie. Bo jest naprawdę moja racja i ja będę broniła tego jak lwica i tego. No i on tak siedzi i mówi, no ale ty powinnaś tutaj respekt, bo tutaj jest police station. O ty kurde, se myślę. A ty mówię, a ty jak respektujesz? Ty masz, mówię, mundur. I mówię, jak ty siedzisz. Ja jestem tutaj klientką, ja jestem tutaj potencjalnym twoim, nie wiem, klientem, czy tam jak to się zwie na tej policji. Ty powinieneś szanować i zachowywać się, jeśli ty nosisz ten mundur. No i nie pamiętam, czy on się wtedy poprawił, czy on się nie poprawił. Wtedy pamiętam też byłam, to była moja Madziulka też tutaj była. I to była taka, moim zdaniem, to była bardzo łagodna rozmowa z tym policjantem. Ja wyszłam z tego posterunku taka dumna z siebie, bardzo dumna z siebie, że ja taka byłam opanowana. I mówię do Madzi, Madziu, zobacz, jak mi się udało opanować, jak to fajnie wszystko. A Madzia mówi, co mamo? Krzyczałaś. To ty to nazywasz, że ty byłaś opanowana? Ja mówię, a co nie? No to tak sobie myślę później, to teraz jak te inne razy wyglądały? Trzeba być mocnym, co? Trzeba znać swoją wartość. Trzeba, ale zauważyłam właśnie, że z policjantami to nie ma co.
lepiej przyznać im rację, po prostu rozładować uśmiechem tą atmosferę. Bo to działa tutaj, Tak. faktycznie. Uśmiechem to wszystko załatwić, no bo Gambia to jest ten smile coast of West of Africa, tak? I to wszyscy, nawet najbardziej jakiś tam zatwardziały, zagorzały policjant, służbista, który się trafi na drodze, zależy jak do niego zagadasz, zależy jakich słów użyjesz, na pewno się uśmiechnie. Na pewno, na bank się uśmiechnie i to nie ma innej opcji. Że... Eluś, kończymy odcinek wielkimi krokami. Jak myślisz, jak będą wyglądały kolejne lata twoje tutaj w Afryce, tutaj w Gambii? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia i tak czasami, wiesz, jak mam takie gorsze dni, tak się zastanawiam, ciekawe kiedy te moje imperium, wiesz, się zawali. W każdym bądź razie jakoś tak przez 12 lat Trzymasz się tutaj? trzymam się tu. Ja bym powiedział z sukcesem. Po 2 latach widzę w tobie, wiesz, dużo zmian, ale takich pozytywnych zmian. Takich na dobre, w dobrym kierunku. Tak, ale to też zasługa właśnie ludzi, którzy mnie motywują. To dodaje takich właśnie, daje takiego wiatru w żagle i motywacja ma silną moc. Ogromną. Ktoś, kto w ciebie wierzy, mówi rób, bądź. Tak. Robisz to dobrze, nawet jeżeli robisz to źle, to Tak. i tak miło się to, wiesz, Tak. na to patrzy. I takie że tak powiedzenie powiem. mi na przykład, Ela, kto jak nie ty, Ela, dasz radę. No. No to wtedy ja sobie myślę, aha, no przecież ja jestem Ela, no przecież oczywiście, że dam radę. No i to tak mnie, a czasami to tak sobie myślę, no nie, no po prostu porażka. Elka, ty jesteś w ogóle, ja nie wiem, weź ty się daj spokój, weź ty się spakuj, jedź ty do Polski. Też tak myślę. Wracaj. Ela, moi drodzy, spędziła kawał czasu swojego życia w Grecji. To o tym Ela opowiada w pierwszym chyba, czy w drugim odcinku z Gambii z wcześniejszej playlisty. Oczywiście tą playlistę możecie zobaczyć w linku pod opisem. Tam też znajdziecie kontakt do Eli, numer WhatsApp, maila, więc możecie szepnąć dobre słowo w stronę Eli. Zajrzyjcie do niej na kanał Kolory Gambii. I co, Ela? W tym momencie ściskam dłoń i zapraszam na kolejny odcinek, w którym sobie pogadamy, moi drodzy, na nieco inny temat, ale również dotyczący życia w Gambii. Ale dobra, nie będę zdradzać, bo to może ten temat, który poruszymy w kolejnym odcinku z Elą, będziecie mogli wy wykorzystać w momencie, kiedy zdecydujecie się przyjechać tutaj żyć. No powiedziałem za dużo chyba. Powiedziałem za dużo. Eluś, bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję, pozdrawiam. Trzymajcie się, moi drodzy, do usłyszenia w kolejnym odcinku za dzień, 2, może 3, może 4. Zobaczymy, czy internetu wystarczy, czy uda się to wszystko zmontować w czas. Mam dużo internetu, starczy. Ela ma 300 gigabajtów internetu. Tak. Więc można robić filmy i można wrzucać, nie? Można, No. tak. Trzymajcie się, zostawcie łapkę, komentarz i rzecz jasna podajcie pocztą sandałową w świat tenże odcinek. Niech to idzie. Sandały zaprowadziły Tomeczka tu, Aż do Eli. Znowu. na werandę. Swojego przyciągnie droga. Dobre Drodze sandały, pisane. dobre sandały. Dobry sandał. Tak. Trzymajcie się, buźka. Traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go, and even though no one can tell, I still feel that I'm